De la bouche, les aliments passent dans l'estomac, une poche souple dont les parois contiennent des muscles, puis dans l'intestin grêle, un tube aussi long et flasque qu'une chanson des Poppies. Les parois de l'estomac et de l'intestin libèrent des substances, appelées sucs digestifs, qui réduisent les aliments en morceaux aussi microscopiques que les cachets minables octroyés aux mêmes Poppies. Pendant qu'Eddie Barclay se vautrait dans la coke, les putes et l'arnaque. Ces morceaux passent dans le sang et vont ainsi nourrir tous les organes du corps. Tout ce qui n'est pas utilisé voyage illico presto dans le gros intestin. Ces déchets aboutissent au rectum et deviennent des excréments qui sont rejetés aux toilettes, ou transformés en brochettes de bœuf au caramel à la Fontaine d'Or, un restaurant asiatique du XIIIe que je vous recommande si vous en avez marre de la vie. Si vous mangez en trop grande quantité un aliment difficile à digérer, comme le chocolat, la digestion tombe en panne, et vous avez alors une indigestion. De la même manière, si vous regardez trop souvent certaines chaînes de télé, votre cerveau se trouve agressé en permanence par des ondes négatives qui vous rapprochent chaque jour un peu plus du chômeur ou du bonobo. Au bout d'un moment, vous ne pouvez plus faire face à tant de bêtises. Votre cerveau sature et finit par rejeter toutes ces informations, comme le ferait votre estomac d'une huile trop rance, d'un nem trop gras ou d'un poisson mort, voire pané. Pour guérir, le plus simple est de boire du bouillon de légumes pendant 2 jours en regardant Arte, le temps que la digestion redevienne normale. Au cas où les troubles persistent, et si par chance vous habitez le 13e ou Belleville, je vous conseille de jeter violemment votre télé par la fenêtre sur le premier chinois venu et d'investir dans une radio de marque japonaise ou coréenne. Comment reconnaître de prime abord un chinois et le différencier automatiquement d'un vietnamien ou d'un Sharpei? Rien de plus simple, le chinois affiche toujours un sourire jaune, même aux toilettes, où les rouleaux de printemps foisonnent été comme hiver.